Бу манна буллаҕына көрүөххэ бу бу аныгы биһиги манньыат хаччыларбытын уурбуттарын көрүөххэ. Бу кэлэн барар дьон уураллар дуо Мэхээс? Манна элбэх киһи кэлэн барар. Элбэх билигин ахтаха миллионер предпринимателлэр эмиэ кэлэн холон ааһаллар эбит. Кистэлэҥинэн эттэххэ, кимиэхэ да эппэххэлэр, ото лоомтукалар иһин дьоннор көрөллөр эбит, кэлэллэрин баралларын. Онно бу ким төһө кыайарынан туох диэн билигин энергообмен дии. Холобура төһө холобура духовный туохха биэрдэргин очунулаан диэн. Аны манна бу дьикти баайы булумню буллумсы тэмискэ. Туох диэн Кытай Кытайтан кэлбит баһаасы. Оны бэйэм кытайдыы билэр киһи боларым быытынан бу ай диэн иероглиф хэп, ол аата таптал диэн хуруктаах чөбай кувшин да туохту ким эрэ кэлэ дьонтон бэлэх быһыытынан хаалар быһалаах. Бэлэх быһыытынан хаалар. Кытайга олорор дии. Кытайга олорор эмиэ барыта мээнэ буолбатах тиви курдук. Итини курдук туохтар баалар. Эти хаччытын бастаан баһара булахана баньяттаах баһалай биги төрөөбүтүн тоҥороллор. Аха, ото кини ол те били стартовый капиталынан үчүгэй Стартовый капиталына. Онтон киниэхэ бериллер ол барыта. Биллэн турар олох жадаңы булан төрөөбөтөҕө. Эми улахан тоқо общество төрөөтөҕө де. Онна ол билиитин бартын ылан баран кини сөпкө тайынан. Onun тирини жохолор Канадаға диэн маҕаһыын арынар диэн бар дилаппы. Аха, эне диэн Тылы билер де дуо чоны кини Омуктуу тылы то хим бир тылбааччыты баалар бу. Качылаах булхан ханнык бар тылбааччыты атланлы качып була дия. Аны булланы били гильдиянын дарса басы гильдиялаах кини. Маньяттаах була ол иһин Россия Россия улахан олагана арахсар. Кыра деревнен хератыгыт диэн куоратын хератыгыт обулахан ер онна тугун бүтүннүү Россия иһигер диэн. Ол таһаны өссө международный сыһыннар оҥорокко хөптен басы гильдия атыланар. Ол кини боллаана туспа бэйэтэ хараабыллардаах болон сөп. Ол ата хараабыллардааҕы болу. Аны боллаана Америка баран ол туохха Канадаға маҕаһыын арыйбыттен бар, онно атыгерген бар тугун эме хуруяллар. Ону боллаана бир номох бар этэ. Манна Форд массыына аҕалан зеленый лук көһүйдүбүттен. Ону киһи хаддера бу бастаан тыйдаҕай бэккин хадда оннук буола дьаһанын инди хадда сүүс сылын раттыр оннук буола сүүстэн тахалын раттыр. Онтон манньата холун туһунан ааҕан барыңын кэлиитин бартын хыдьан барыңын качыкта аҕылыс аҕылыс сөпөбүт диэн курдук токуйдун. Аны була Канадаға Мичиган Канада аттыгар Форт буола тохон холлар. Канада аттыгар Америка США-ға Мичиган штатыгар Дирборн диэн куоракка оҥоһуллар бастаан айыллар. Ону оруом ол кеми Канаданың граница утурар эбит. Ол иһин кини ол Канада хачан баран границаға ол хачан баран аҕабыт буола сөптен эмиэ барыта хаддера. Тоқ киһи киһи осын урукку байдартан сөкпөт. Хаҥалас ити Барашкова холобура бастыгы уотоҕаларды. Бастыгы уопут холобура Википедия атынны куруллаһаджар. Эрээри ол хэмэн Барашка пагалар бастыгы уот. Бэйэтин хотонун каян өксүкэлээх өлөксө киниэхэ олорон суруктарын хуруйан саха интеллигенция суругун онно баран суруйды киниэхэ уонна учуталлыр уланнуларын. Оны курдук. Отто биһиэссе бу хоһун ситире көрбөккө ажабытти. Бу улахан багай улахан бай зал диэхэ ду манна осын мустан олорон кэпсэр хиддере болу. Манна халгы бардахпытына бир нуччалы детер. Бу боллаҕына хаха эригер хуох архитектурный памятниктен Руслан Васильевичтен киһи бар памятниги памятниктер харыстыр Всероссийское общество саха херинега салаатын салаячыта. Кини болла белитеринен маннык памятник хана дохтир. Того детер сахалы балаган, онна нуччалы же бары бир ансамбльга тоққа қобохон тураллара канна да маннык тутуу хоохтен белетир. Ол хин түтүн эмиэт оннук этиэк канаада дентебин. Бу булан нуччалы же. Нуччалы тутулду бутаха. Бу манан түнүгүнэн көрдөххүнэ манеттаах уола, манеттаах баһалай көрө хаджыбыт түгеннерин көрө сөп хайдага бите боло диэн. Киндер эми манна туран каханыр көбүп булуктактыр. Тажаны. Ана бар маннык көрөн туран ханыры боло ди. О, мин ол дөйдүгө тахсыам диэн. Ону эргине, маны эргине диэн оннан тахсыха былаан мин оңостор боло ди. Торумнуура им боло. Манна толкуй ба толкуйданага бу жерге. Бу бир кос онтон салгы баран истэхпитинэ. Бу мантыга битин бу олох букаяныр. Сенненер. Бу Былырын былырын хин бар эте. Бу быйыл тактыбыт. Эти үһә түттен борун сөкәбит. Кыратык. Оны хин бир хар баттабыт. Отон олох күстээх кырдык реставрацияга надиер эбит. Реставрация. Бу бир туга бутурар охого. Бу боллагана огоньор кохо дииллер. Багалай кохо. Бу боллагана бу мантан тутухан туран оме бу тугу. Элбэх тугу толкуйду. Оччоҕуна бу кини ыппыт ороно буолуон сөптөр? Кини Мас ыппыт орон. ороно, кини ыппыт ороно чахчы ииллэр. Уонна тон Куһахтаахтар эбит дуу? Бу скаба уонна бу ааны былыргыттан турар, былыргы тоҕуһулунан окуллан тураллар. Ту барыта барыта былыргынан турар булаа. Оттон бу манна бу кирпиччэ оһох баар этэ дуо? Бу буллаҕына оһох баар этэ, бу кэлин реставрациялаабыттар эмиэ. Оһохторун барытын оҥорбуттар, онтон тоҕон сылларга эти Дарья Ивановна кэпсииринэн били кирпиччэ олох аччаабытыгар дьоннор кэлин ылбыттар. Бэйэлэрин дьиэлэри ылбыттара булутту. Бу реставрация кэнниттэн. Бу буоллаҕына хамдачыттар олорор сирдэрэ диэн ааттыыллар. Манна буоллаҕына ас астанар, күөс өрүллэр. Манна сүөһүнү манан кэннин киллэрэн баран манна дьаһайаллар эбит. Манна дьаһайан баран миэстэр астаан баран онно биир оһох баар этэ. Дьаһайан баран остуолга киллэрэн уураллар. Ол аты кинилэр хамначчыттардаах олордулар. Аха, хамначчыттардаах бу. Та хамначчыт хамначчыт оһох дьоннор олорботтор бу. Бу урут уопсайынан ким эрэ байар тайар диэн хайа эмит киһи то эргинэн тахар буоллаа дии, онно иһин биир үлэһиттэр ылар. Ону үксүн олох урукку баайдар буола бэйэлэрин аймахтарын үлэ аҕалаллар. Атын киһи суох буоллаа дии. Чугас туоҕун үлэ кинилэри аһатыахха наада. Аймахтарын өлүөн баҕарбат буолан босхо аһаппаккын. Ол иһин үлэ биэрэллэр. Хамначчыт диэн хайдар эмиэ өйдөбүл бар дии. Олох ополло тэбиллэ сылдьар кибис кирдээх сирэйдээх хаһан да суумматах, тараамматах манна муннукка олорор хайыр раб курдук аныыллар эрэр хамначчы диэн хамнас сууруллар киһи диэн Оттон буолар. кинилэр сүһүлээх астаах олордохторо дии. Дьэ, Аа, хас сү хас сү Манна улахан хаһаайыстыба улахан ити хаһаайыстыба реставрация дьоно кэлэн бэлиэтээн көрдөхтөрүнэ не биир хирдээх анаан-минээн манан мельница турбут Ча эбит. хылгы үөрүн эмиэ туппут буолан сөп дии. Кылгы сүөһү Сүөһү. туга барта бар. Ол олох туох диэххэбий биһи биһи атахынньаха жуаппы курдук бачыҥкалаахпы курдук Кини ол баадьын атынан тугу туга жуаттар. эргинэн эрэ мугурдаммакка тоһоончоҕуна бу тыа хаһаайыстыбатыгар сылгыны сүөһүн эмиэ көрөн итэн А олорбуттар то да. ол хаҕана туох вообще естественный была ди. Вопрос турбат. Дьэ, ол атынан астара буллаҕа дии. Сүөһүн хуохту диэн вообще вопрос турбат. Сүөһүн уох булаан кумалааҥҥа барба кии булаан. Ол иһин астара барта бэйэлэр хааччы олороллор. Маҕаһыыҥҥа постоянно продукты кэлбэт ба. Ол иһин барта манна миэстэтигэр ким хайдах кыахтааҕынан төһө сүөһү кыайан иитэринэн, төһө сэрдээҕинэн, төһө оттуурунан, төһө хамначчытааҕынан дьоннооҕунан ааҕаллар барта. Онтон эһиги буллаҕына бу бу маны үйэтитэр, дьоҥҥо киэҥи тархатар, көрдөрөр сыаллаах үлэ бөҕөтүн ыытан дьаҕатти. Хаамай сүрүн көстөр кыһалҕаҕыт тугуй диэн? Хаамай ото барыта хаччыга иҥнэр. Хаччыга иҥнэр. Биһи төһө да үтүө санаабытынан оҥоруппутун баарбытын барыта хаччыбытыгар иҥнэр. Ол иһин оттон кыралаан дьону өйдөтүү үлэтин ыытабыт. Маннык хаан да хаалларыахпытын наада диэн дьону кэпсэтэбит, бэйэбит кэпсиибит. Ол иһин бу уһулларга оттон дьон өйдөөн иһин бары хаччы барахсаммыт аҕыйахтыы мөһөөхтө барахстахпытына иһин хаччы буолан реставрация үлэтэ хаҕалыныа этэ. Уонна кэлин оттон манна дьон сылдьарын гына олбуордааммыт, хайааммыт, харыстааммыт манна хас да объектаах. Ити туттарбыт пансионат эмиэ баар үһэ. Оскуолатын төттөрү аҕалыахпытын сөп. Бу манна ампаара баар, үс хатыырдаах ампаар. Ол иһин манна туристическай биир улахан точка буолуо этэ. Уонна саха киһитэ күүс-сэниэ ылынар сирэ буолуо этэ. Холобура, бэйэ Хаҥаласка уопсайынан хас даҕаны, ото бу туризмы туризм уопсайынан хайдах эрэ ыарахан баҕайытык барар дии сайдыытыгар биллэн турар Турция курдук дойдуга тэнэ сөппүт Бразилия Таиланд курдук туохха олорон иһин биир сөптөөх суолга үтүнэммит хааман иһэбит аргаатык ол иһин сотору ити уопсайынан духовнай олох туга диэххэ духовный олох акылаада манна бар диэн сотору туох санаа үөскүүрэ буолуо сир дойду дьоно барытыр ол иһин биһиэхэ да ол кэлэр кэмнээх буолара буолуо. Онно бэлэмнэммит холобура бу баай дуол өттө да биһиэхэ Манчаары алааһа баар, эр санаа өттө, биһиэхэ Федор Купич Попов олорбут дьиэтэ бар, бастыы геройбут, ол буоллан дойдуга таптал, биһиэхэ Уус Алданы кытта Гринслытар дойдубут бар, дойдуга буоллаҕына иэйии иһирэ, онно суруйааччылар онно баран суруйаллар де олороллор. Биһиэхэ абалаахпыт доруобуйа туга баар, бүтэйдээххэ итэҕэлбит дьиэтэ баар, эмиэ 200 сылын былырыын туолбута. 200 сыллаах церковь бар, онно барын устуоххут үчүгэй баайдык. Оннук элбэх баай тахсааннаах тохтор баалар. Аны буоллаҕына биир улахан тохпут кулун атах диэн сир бар, алаас бар. Онно кулун атах культуратын булбуттара. Билигин буоллаҕына ону сүйэттэн ааҕаллар. Ол аата ону сүйэттэн олорбут дьоннор ол сиргэ олоро сылдьыбыттар диэн. Кинилэр туттубут хаптыбыт маллара бааллар. Ол биһи өбүгэлэрбит буолар буоллар буоллаа дии. Ол иһин өбүгүнүк да ситим сир эмиэ бар. Ол иһин Мэҥэ Хаҥаласка холобура ити 7-8 маршруту 2-3 күн иһэр дьиэххэ сөп. Кэлэн барытын дьиэххэ сөп. Чубаатык олорон баран просто организованно пока. Барытын организациялаан, тэрилтэлэр туроператордар ылсаннар давай түллэхэйин диэҥҥэ биһи итэҕэтэликпит өссө. Итэҕэттэхпитинэ манна хаччылаах диэн холобура туризмҥа кулун тахха маттаҕа бакеллere буолар. Нэһилиэнньэ бэйэтин үүтүн сүөгэйин атылаан хаччы миэлэт. Ол иһин итиннэ хас биирдии бизнес эрэ буолбатах, нэһилиэги кытта бары үлэлиэхпитин наада тэҥҥэ. Турмосу ким эрэ атынан хайаан ону дьиэн, ким эрэ сувенир оҥорон хайаан, ким эрэ бэргэһэ баайан атыылаан, вплоть до того аһылыгын тугун балыктаан баран балыгын ол дьоҥҥо атыылаан элбэх туох булуон сөп этэ. Билигин арахсыы күүскэ баран эрдэ. Куорат дьоно уонна дэриэбинэ дьоно диэн. Ол иһин билигин биһиги көрүөхпүтүн сөп үбэ биэс саастаах хаан даҕаны ынаа көрбөтөх хахаччаттарын холобура. Олор тахханнар иһин биир хааннара тардыһар. Иһин биир сүөһү көрөннөр эмиий тутаннар баҕараллар. Ол иһин сотору күүрэн күүрэн киирэн бардаҕына манна туризм өссө күүһүрүөҕэ. Хаамар туризм диэт пеший туризм да энде палаткан да кэлэн түһүөхтөрүн сөп. Кэлэн түһүөх буолла. Онно тох булаа ди. Мэ хаас бэйдэ улаана маннык турар хире чуйбай холобура кураттан даҕаны бу илин эҥэргэ хаамай бу бастакы линияҕа сытар улуус диэххэ сөп. Өрүһү туораатыбыт Өлүөнэ бэйбитин ди тутатына түрдээ үчүгэй хоолунайыннаан көнө хоолунайыннаан табыгастаах диэн диэххэ куорат да дьонугар Олох 100% табыгастаах. Дьигинэн. Оннуттан хөпкө хөпкө тайаннахпытына билигин итини баран туһаныахтаахпыт. Тоҕо диэтэр биһи Бэстээхэ кэлэн баран Хаҥаласка бараллар, Бэстээхэ кэлэн баран Аммаҕа бараллар, Бэстээхэ кэлэн баран Тааттаҕа, Өймөкөөҥҥө бараллар. Барыта кудаттыы бара тураллар. Манньыттаах Баһылай буоллаҕына 5000 бааҥҥа хаччы уурар. Хөп. Уонна ол барыһыанынан дьонун түһээнин төлүүр. Налогун. Онтон буоллаҕына Гаврил Васильевич улаатан баран эмиэ бэйэтэ бу дьаһайар хаччылаах булан баран 2000-ны сөбүгэр уонна уопсай барыһынан халгыы төлүүр. Инфляцияны барытын ааҕан туран. Ол иһин кинилэр олорор кэмнэригэр 4-5 сыл налог төлөнөр. Уопсай болдьох хаахтахха биир оҕо төрүөҕүттэн өлөр дылы налог диэн тугун билбэххэ улааппыт дьоннор эмиэ баар буолаллар. Түһээн диэни. То хайдаҕа диэн. Ол аҕана түһээни то ити кимнээх Маһары Базекаптаах туруорсаннар урут түүлээҕинэн эрэ буоллаҕа дии. Ону бары түүлээҕинэн кыайан төлүүр кыахтара суох. Ол иһин монетанан эмиэ ылын диэн хайааннар ол аҕана эмиэ монетанан налог төлүүр туохтара үөскээн хайаабыттар. Ол монета ол иһин хаччытын бу тыыллымалар тыылымалар түһэн төлөөбөх олорбуттар. Барытын биир киһи төлүүр буолан. Онон тугатын биллэн туран хас биирдии киһитин көрдүү дьуохха үтүөтүн оҥорбут үтүөнү оҥорон. Оннук билигин биһи архыып докумуоннарыттан эбилэбит. Бу буоллаҕына бу Василий Сергеевич ити манньаттах уҥуоҕа буолар. Бу кини аҕатыгар Манньыттаах уола Гаврил Васильевич аҕатыгар анаан бу мрамор Москваттан сакаастан аҕалтарар. Ону кытары ийэтигэр эмиэ иккиэн көмөлөһө аталлар манна ийэтин кытта. Ийэтигэр эмиэ маҕан мрамордаах. Ону буоллаҕына бу Союз кэмигэр ото кэпсииллэринэн массыыналар кэлбиттэр военнай таҥастаах дьоннор уонна илдьэ барбыттар. Маҕан мраморын кыайан тиэйбиттэр, хара мраморын кыайбатахтар. Ол иһин суулларан бараннар манна сууллан өр баай сыппыта. Ону бу аҕыйах ыллааҕыта бу Манньыттаах уолун тобу Никифоровтар хыдьааннара кэлэн турбуттара маны. Уонна бу көрүлээн хаһаалаан бэйэлэр дьаһайбыттара маны. Ол иһин бу улахан ыйааннах. Олус улахан ыйааннах хайдах кэлбитин эмиэ киһи сөҕөр. Холобура техника да суох, туох да суох. Атынан оҕуһунан аҥардас аҕалых диэтэххинэ Москваттан. Ол иһин туох оҕус эмиэ биир сөхтөрүүлээх түгэн буолар. Дии. Онтон кини аймахтарын уҥуохтара эмиэ өссө бу алаас сыһыытыгар бааллар уонна анара киһи көмүлээх кладбищеҕа эмиэ мрамордаах индуктар бааллар. Хон оҥуллар. Урукку тутуулар отол пансионат турар, хөп? Ол пансионатка оҕолор олордуктар ди. Бастыгы пансионат бастыгы буолуо да. Урут пансионат туталлар эбит. Биэхэ эмиэ били эбиско үс саҕана пансионат кэлбитэ диэн этэллэр, онон ол иннинэ эмиэ баар эбит. Уонна бу буоллаҕына оскуолата, туттарбыт оскуолата, оскуолатын онно турар. Онно, аха. Таас турбуттар. Бу оскуолата онно турбута диэн. Билин буоллаҕына бу дьиэтэ Лоомтукаҕа турар. Оттон кэлин бааһынаа курдук манна ата ахтарбыппыт симиэтэтин иһин төһө буолар манна көһөрөн аҕалыахпытын сөп. Төттөрү турдахпытына олус астык манна били элбэх памятник холбостоҕун ансамбл буолар. Оччоҕуна киһи туристар кэлэллэрэ өссө улахан күүстээх буолар дии. Оннук ээ. Бу тааһы хаһан туруорбуттара буолла? Кимнээх? Олохтоох дьаһалта. Бу тааһын Уолтахалаах туруорбуттар да? Уолтахалаах ди. 100 сыл. Манна чуба хуруктаах эбитти bunна. Оскуола ыччаты сырдыкка, үөрэххэ тириэрдэр суолунан буолар. Ону өйдөөн, хойут даҕаны олоргутун үөрэттэрэн, үөрэхтээх дьоннор иитэлээн таһаартыы тураарыҥ диэн этэн туран, балаҕан ыйын 14 күнүгэр 1916 сыллаахха манна бастакы оскуоланы аспыта. Гаврил Васильевич Никифоров Манньыттаах уола. Бу манна аан маҥнайгы оскуоланы бу үтүө санаа кынаттанан, бу инникини көрөн дьонум дойдум дьоно хахам дьоно үрэхтээх дьон буоллуннар диэн өйтөн санааттан бу манныгы оскуоланы астардаҕа дии уонна бу манан эрэ кини муҥурдамматаҕа бүппэтэҕэ өссө элбэх оскуоланы арыттараан улахан меценат быһыытынан эмиэ биллэр. Ону бу биир эмиэ элбэх номохтордоох булуустара. Аны эйиэхэ туох диэн номох баарый? Миэхэ кэпсээбиттэринэн, кэпсииллэринэн бу булуус тоҕус ааннаах үһү дииллэр. Онтон билигин бу билигин тутар булуустарынан аахтаххына булуустан булуус ааҥтан ааҥҥа дылы хас 4-5 метр буолара буолбут. Ол олох иһирдьэ киирэ турар эбит. Ол ата оннук буолуо. Оны өссө иһирдьэ киирэн атынан эргийэн таххар диэн эмиэ кэпсииллэр да хайдах этэ буоллар та аана аана наһаа эппиттээбэт курдук. Онтон бу тоҕону сылларга дылы ферма манна баар эрдэҕинэ ферма үлэһиттэрэ манна үһүс ааныгар дылы эт үүт уураллар этэ. Хайыннар. Ону үлэлии турар этэ. Онтон билигин барыта ууллан ити. Манна маннык улахан булуус эмиэ көстүөх буоллаа дии. Иһирдьэ бара турар, уонна аамата сөхтөрүүтэ диэн чааһынай киһи оҥорор баннык булуу. Туохтар? Туох атынан киирэн таххара эмиэ дьиннээх буолуон сөп дииллэр. Туохха кини ол прииска этинэн иин хааччыйарыгар хаһаанын сөп диэн эмиэ хайыыллар. Хара мантан аттаах бараллар диэн. Барыта кэлин кыараппыттара буолу, хайаабыттара буолу. Бар бүгүн. Баран өлөөн көрөбүт да. Даан. Атын бу хэвеске хуйуска бар оларпыттара буолу. А так былыргы битте оҕолор барат. Маны мен реставрациялык хапти. Маны бартын кахан барын. Хастаққа бары болу ди? Башы бартын. Тоғыз сааны бұл бартын. Бу ровно сыр бырын кыган Туманы врут тылы. Улахан дьиэлэр эмиэ турбут акылаата эмиэ. Манна биири кэпсиэм. Көрдөрүм. Өссө туох баарый? Өссө туох бар. Манна оллаҕына көрөҕүн өп. Бу мастар барыта олордуулар. Дуо. Барыта биир линиянан бара тур бу мас. Көрүө курдук. Ол иһин миэ туох эрэ дьикти. Көрүө оҥостоорум турду хайдах ту? Кинилэр олохтохторо дии. А бу монеттах олохтохторо дии. Бу манан көрө маны онтон хайдах көстөр. Барыта бара турар көр. Кытыттаҕаны. Көмүс көнөтүк. Өссө күрүөлээх ине битти. Ти күрүөтэ эмиэ ол хаҕаттан буолуо дии. Қандай бите булар? Арыы бэтэрээҥҥи бүтү. А так маха бағас олорду точно. Аһары бигэ. Кырдьыктааны олох барыта биир эрээтин курдук үүнэн тураллар дии бу мастар үдөөн көрдөххө. Тугунан мас тугунан үүнээччи маны тыытыллыга сиринэ күрүөнэ. Ол хаанаҕа кыахтаах дьоннор бу маһыгар Күрүөнүн үүнэрдэ. толкуйдуулар эбит. Хайдахтаах курдук оҕуктаах өйдүү наһаа үчүгэй уонна Анньан таххыбыт. Кырдьык өйдөөн көрдөххө олох тэбистин үүнэн тураллар эбит. Көрөргө наһаа үчүгэй бу кэрэ бэлиэ хириалааһы кинилэр хаххалаан, араҥаччылаан турар курдук курдуктар. Олох бэйэтэ иһиттэн даҕаны, таһыттан даҕаны дыбарыас курдук балаҕан сөп. Киһи балаҕан да диэн ааттыын арай тыла өҕүллүбэт курдук. Холобура мин үрдүгүм метр алтуон буллаҕына, бу балаҕан миигиттэн сыалай хас өссө икки бүк үрдүк курдук дии. Онтон бу өссө арыы аллараа түстэҕэ дии. Онтон бастаан тутулларыгар кини хайдахтаах курдук дьэ дьэндэйэн тахсыбыта буолуо ол хаҕана. Онна бу көрөр алааскытыгар бу барыта кинилэр олорбут төрүт сирдэрэ буолар Никифоровтар. Онна маннаттан ол ампаардарын ампаардарын көрдүбүт, ол диэки хаамтахха пансионата баар, онуттан бүһүрдээх киэҥ иэннээх алааска дьэ кырдьык даҕаны киһи сөҕөр гына баайдык, талымнык олорбуттар эбит бу урукку сахалар диэххэ. Онон бу сиргэ хайаан даҕаны хас биирдиигит кэлэн сылдьара буоллар, бу маннык биһиги сөхпүппүтүн, көрбүппүтүн эһиги эмиэ көрөргүт буоллар, баар камера ханнык эрэ түгэни тиэрдибэт буолуон сөп. Онтон бэйэҕит илэ хараххытынан көрдөххүтүнэ, маннык атаххытынан, эккитинэн, хааҥҥытынан чувствуйдаатаххытына, дьэ хайдахтаах курдук киэҥ иэннээх, нууччалар бу масштабнай киһи олорон ааспытын өйдүүгүн. Манна этэргэ диэри хас биирдии ото-маһа барыта маннык сүдү, ону улахан. Онон сахам, күндү сахам дьоно бириэмэ булларгыт, быыс булларгыт төһө кыалларынан бу маннык чулуу дьоннорбут олорбут өтөхтөрүгэр кэлэн сылдьыҥ ыалдьыттаан алтыһын диэн ыҥырыам этэ. Күндү көрөөччүлэр, дойду сурахтаах, алаас ааттаах, өтөх төҥүрүгэстээх дииллэрин курдук, хас биирдиибит бу маннык биһи иннибитинэ олорон ааспыт өбүгэлэрбит, чулаан чулуу дьоннорбут Һирдэрин, кинилэр устуоруйаларын үөрэтиэҕин, билиэҕин уонна Сахабыт сирин кэрийиэҕин, кырдьык даҕаны бу хайаларыттан, өрүстэттэн ураты биһиэхэҕэ хайдахтаах курдук үчүгэй алаастар, өтөхтөр бааллары уонна бу маннык һирдэргэ сырыттаҕына киһи өбүгэтигэр чугаһыырга дылы бэйэтин устуоруйатын билэр. Этэллэр дии, ааспытым да норуот үйэтэ суох буолар диэн, онон ааспытым нумуоҕун биһиги бу ыччат дьон үөрэттэхпитинэ, биһиги кэннибиттэн кэлэр дьоҥҥо бу миттэн эмиэ тустаахтык, сөптөөхтүк тиийэ турдаҕа дии иһитиннэрииди. Уонна бүгүҥҥү биэриибитигэр бу биһигини кыран ыалдьыттаппыт Махаса Мэхээскэ. Масаха Мэхээс. Тохтар. Уонна бүгүн биһиэхэҕэ бу уонна чулаан тэһиэхэ күндү көрөөччүлэр бу маннык курдук маньыттаах уола өтөҕүн кини хирин төрүт бу ньээкү уйатын көрдөрбүт Масаха Мэхээскэ махтаныаҕын. Мэхээс дьэ кырдьык даҕаны бэйэбин дьоллоох киһинэн ааҕынным. Бу маннык курдук оттон ханна эрэ энэтин аһарбытым буоллаҕа дии. Харчы энергията, миллиардер энергията бар манна кэллэххитинэ диэн. Онно буттан ол материальный өттүн буолбакка киһи өй санаа да өттүнэн бу байар тайар буолуохтаах дии санаатым. Кырдьык бу кэнниттэн киһи толкуйданар ээ хайдах этэй кини онну хайдах гыммытай диэн. Элбэҕи ырыҥалаан көрөҕүн, оннуттан бу кэнниттэн кырдьа тиийэн бараммын эмиэ эрэ хоро элбэҕи толкуйданарым буолуо диэн. Эп уонна улаана оттон бу оҥорор дьыалаҕыт кэскиллээх буолуохтун. Бу кырдьыктааны Мэҥэҕэ туристическай биир улахан киин буолан тахсыа диэн мин бэйэм эрэнэ саныыбын. Онтон барыта табыланнын, хатаннын. Уонна дьоҥҥор сэргэҕэр эмиэ ыҥырыы курдук этиэм буолаары. Оттон бу Уксен хас биирдии саха киһитэ билиэхтээх технология манна кэлэн баран кэлбэт да улаана бэйэтэ ааҕан билэн видеолары көрөн оттон эмиэ бэйэбит оҥоро кыһаллаһатыбыт таким кыахтаах кэлэн көрүөхтээх оттон билигин бу нуччалар тэхэ тур маршрут булла дии бу суолу буллааны биһиги хотору-хотору оҥоруохпутун наада дьоҥҥо көрдөрүөхпүтүн наада оннук туохха киириэхтээхпит оннук суолга постояннай буларга ол иһин бу күһүҥҥэттэн саҕалаан саҕаланыаҕа бу кыһын көстөр дии бу биэри онтон кыһынын даҕаны сылдьыахха сөп биһиги быйыл биирдиигэ биирдиитэ кэлэн бардахпытына суол солонор онтон кэлэн кыһын даҕаны хайыт буолаххына заявканы хомуйаммыт эһиини көрсүөхпүтүн сөп уонна манна аҕаламмыт көрдөрүөхпүтүн сөп барыта кыаллар кэлэн устугутар махтал бу осен бэйэбит республикабыт иһэр бэйэбит маннык өбүгэлэрбит памяттара даҕаны тарбахха баттаналлар ол иһин киһи барытын биир олоҕор сылдьыан наада диэн манна эһиэхэ биир хонук наада хаса да кэлэҕит онно эбиттэн киһи да успейдаан барыаххытын сөп Күнү көрөрсөбүтүттэн баай буолуоҕун өй-санаа өттүнэн диэ бастатан уонна аныгыс биэриибитигэр көрсөххө диэри.